Ông quỳ chỗ. Ông chân lên chụp rẻ. ក៏បន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំណាកាសំណាកានៅថ្ងៃនេះអង្គជំរះបន្តធ្វើសំណាកាស្ដាប់តក្កិកម្មសាក់សីកែលឺបញ្ចប់ហើយនឹងអាចចាប់ផ្ដើមសំណាកាស្ដាប់តក្កិកម្មសាក់សីបំរុងដែលអង្គជំរះត្រៀមថ្ងៃនេះចំនួន2រូបគឺ ពីទីស៊ីដែលបានយូបំពួនរយមួយហើយនឹងទីពីទីស៊ីដែលបានយូបំបីរយសាមសិបសាក់សីបំរុងចុងក្រោយនេះគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអង្គហេតុការដ្ឋានទំនប់មួយមករាក្លាមជីសំណាកាលោកស្រីសែកុពធីលរីការវិសាធនភាពវត្តមានអវត្តមានភាគីនិងបុគ្គលដែលអញ្ជើញព្រះក៏អញ្ជើញឲ្យចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសំណាកាថ្ងៃនេះសូមគ្រប់លោកប្រធានសម្រាប់សំណាកានៅថ្ងៃនេះ ក្រឡាមជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដែលឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសម្មនាការនេះដែលលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានឯផ្ទាល់ពីបន្ទប់សម្មនាការនេះកាត់លះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជាបានប្រកល់ដល់ក្រឡាមជីរួចហើយហើយសាក់សីដែលត្រូវមកដល់សិក្ខាកម្មបន្តបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺលោកកៅលឿលោកមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សម្មនាការ ហើយនៅថ្ងៃនេះមានសាក់សី បំរុង ចំនួន2រូបដែលមានរហស្សនាម PTCW 961និង PTCW 830សាក់សីទាំងពីរបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មិនមានទំនាក់ទំនងញាតិលោហិតឬញាតិពន្ធជាមួយនឹងជនជាប់ចោតទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភាគីដើមម្ដងរដ្ឋបវេនីណាមួយដែលត្រូវបានទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេ សាក់សីទាំងពីររូបនេះនឹងធ្វើសម្បត្តិជាមុនមុននឹងផ្ដល់សិក្ខាកម្មសូមអរគុណលោកប្រធានបាទអរគុណហើយជាដំបូងនេះអញ្ញាសម្រាប់លើសដំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជាមុនសិនអញ្ញាសម្រាប់ទទួលលិខិតសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមសម្មនាការដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សម្មនាការនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី15ខែមិថុនាឆ្នាំ2015ដែលបានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះ មិនអាចបកស្រាយថាជាការលះបង់សិទ្ធិរបស់ខ្លួនក្នុងការកាត់ក្រេដែលយុតិធធឬក៏សិទ្ធិក្នុងការចំទាស់ទៅនឹងភស្តុតាងក្នុងការដាក់បង្ហាញឬដាក់ជូនតុលាការនេះគ្រប់ពេលវេលានៃសម្ណាការលើរូបខ្លួនឡើយបានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអវតកចុះថ្ងៃទី15ខែមិថុនាឆ្នាំ2015បានគាត់សម្គាល់ថាស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជាមានអាការៈឈឺ
នឹងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនុនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ណការនេះផ្អែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងបទបញ្ញត្តិនៃវិធានទី86នៃវិធានទីក្នុងអវតកអង្គជំរះយល់ព្រមនឹងអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោតនុនជាបន្តចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ណការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រោមសាលសម្ណការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោតទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេល ប្រកបឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោតទស្សន៍ជួបប្រព័ន្ធសោតទស្សន៍សម្រាប់ជនជាប់ចោតនួនជាអាចចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ណការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រោមសាលសម្ណការនេះក្នុងរយៈពេលនៃកិច្ចដំណើរការសម្ណការសម្រាប់ថ្ងៃនេះជាបន្តទៅនេះអង្គមេផ្ដល់វិធីការជូនទៅសហប្រញ្ញាតំណាងសហប្រញ្ញារួមទាំងសហមេធាវីនមុខតំណាងដើមរឹងនេះដែលមានពេលវេលាមួយវគ្គសម្ណការព្រឹកនេះក្នុងការសួរដេញដោលសាក់សីរំនេ
Good morning, Mr. President, Your Honours, Council, and witness. Good morning to you. Witness, last Friday we talked about your experiences at Camp Ponchanang Airfield. We also talked about your experiences at Phnom Kok Srai.
I'd like to briefly talk about your experiences and you were stationed at the Khmer hospital. In your interview with DC Cam, you said that you saw some torture near there. Can you please explain who you saw being tortured? And what type of torturing did you see? And who was doing that? Were they Khmer Rouge troops? And did you see this torture of anyone else in addition to this person near the Khmer hospital? About how many times did you see different people being tortured, approximately? And do you know why they were being tortured? Look, lần thế tha had away ban chia nẹt từng lúc trâu ban kết thôi từ cảm. Tam chấm mát lời kinh dị thả bộ nốt chia sai khmăng. And you said in your statement, your DC Cam statement, that it was military troops that were being tortured. Is that correct? Khmer Rouge troops. And did you see And was this torturing at the Khmer hospital area, was that before you went to Khmer Sarai for work then temporary? And was that in
1975 or 1976 or 1976 or 1975 or 1976 or 1975 or 1976 or 1975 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 or
Thank you. Som okun. Did you ever become aware in your work as a military soldier of a decision of the Central Committee of the 30th of March 1976, which gave the authority of certain groups the right to kill inside and outside the Khmer Rouge ranks? Did you ever become aware of a decision like that? Did you ever know about a decision from the Central Committee of the Communist Party of Cambodia, giving the authority to different groups within the Khmer Rouge, the right to smash or the right to kill inside or outside the ranks, inside or outside the military? Do you ever know of that decision? And those people that you said that you saw being tortured, about 30 cases, 30 different people, were they from Division 310 or were they from somewhere else? And you said this was in 1975. At that time, do you know why these men were accused of being traitors? You testified that about 1977, before you were tempered or intensively tempered, as you said, that you were brought to a meeting, and this is in your statement at E3565 English E00863305, and the Khmer in French is in E3565 00002077 for Khmer. In French, 0081-2791. Sorry,
That's actually the wrong passage. I'll get to that in a moment. The passage I'm referring to is English E3565, ERN 0086-3304. Khmer 0002-0676-7 and French 0081-2790. The DC CAM interviewer, you said that once woman, a division head was arrested, there was a meeting called and there was a tape that was played. And the tape recording, you said, was a description of Un and Tha Kim's biographies, starting from the period of their struggle during the revolution until the period of their traitorous activity. Do you remember that tape being played to you at a meeting? ខ្ញុំបាទសូមថ្លែងជូនអង្គតុលាការសម្រាប់បានជ្រាបនៅពេលដែលគេចាប់តើអឿនតែកឹមជាកងពលទៅរួចគេនឹងហៅទ្របព្រមទាំងយើងខ្ញុំជាជនពិការទៅចូលរៀនហើយបានស្ដាប់ខ្សែអត់ពិតមែន And as far as you know, when you heard that tape, were the traitorous activities that were talked about, were they true? As far as you know, at that time, or before his arrest, were you aware of Khun attempting to overthrow the leadership of the Khmer Rouge or not? ខ្មែរក្រហមដែរឬអត់ទេ? And how did you know about that? ចុះធ្វើម៉េចបានជាលោកដឹងថាតើអឿនតើកឹមមានបំណងរំលំខ្មែរក្រហមដល់ខ្ញុំបានឃើញគេដឹកកំភ្លើងហើយខ្ញុំបានសួរគេថាដឹកកំភ្លើងទៅណាគេថាកំចេះ And in your statement, and I gave the ERN numbers earlier, did you have any involvement in preparing foods? You said that you had involvement in preparing food supplies. Is that correct or not? Food supplies to assist in the organization of the troops for this planned takeover? Can you tell the court, was there ever
Well, firstly, was the plan implemented? The plan that was discussed, the plan you prepared for, did it happen? Was there any takeover attempt? សូមអរគុណលោកវិធានខ្ញុំសូមធ្វើការកត់សម្គាល់មួយតទៅនឹងសំណួរចុងក្រោយរបស់តំណាងសហភាពអាញ៉ារងការចោទសួរទៅលើសាក់សីឲ្យបញ្ជាក់អំពីថាផែនការបានសម្រេចឬយ៉ាងណានោះឬក៏ចាប់ដើមធ្វើឬអត់នោះ ខ្ញុំគិតថា វាមានការលំបាកសម្រាប់សាក់សីធ្វើការវិនិច្ឆ័យទៅលើអំពើទាំងអស់នេះ សាក់សីបានបញ្ជាក់រួចហើយថាគាត់បានចូលរួម រៀបចំវិច្ឆ័យហើយម្យ៉ាងទៀតគាត់បានឃើញការដឹកកំភ្លើងទៅទៀត អញ្ចឹងអានេះវាជាអង្គហេតុ អាចបញ្ជាក់អំពីសកម្មភាពនោះបានហើយ បាទ ក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលសួរថា គាត់ឃើញអំពើនឹងបានសម្រេចឬអត់ វាអាច ពិបាកនឹងយល់ថា អ្វីទៅដែលជា Well, we don't quite know. I need to ask the question. Within your involvement, packaging food. Do you know whether in fact there was a takeover attempt using weapons? Did that in fact happen or not? As far as you know. Now, with all of the arrests you talked about, the arrest of the divisional head, deputies, battalion commanders, company commanders, members from your unit, members from Battalion 317. To your knowledge, from what you observed, did any of those people resist arrest from the troops that came to take them away? Was there any fighting? Was there any resistance to any of these arrests? But from all of the arrests that you saw at the meetings, at Khmer, the tortures that you saw at Khmer, the few arrests that you saw at Khmer, from the ones that you saw, the arrests and the tortures, did you see any attempt to resist or fight back? ខ្ញុំបាទសូមថ្លែងជូនអង្គតុលាការនៅពេលនោះមិនដែលឃើញមាននរណាតដៃចំពោះគេទេព្រោះយើងអត់មានអាវុធកាន់នឹងដៃ Thank you. And of all the arrests that you saw, all of the arrests that you heard about in your division, did you ever hear of any one of those people being given a trial, a public trial, to be able to challenge any accusation that was made against them?
And do you know what the reason was, why there was this plan to overthrow the leadership? Do you know why a plan was put in place, the reason why people wanted to overthrow the leadership? The practice of torture that you saw at the Khmer Hospital in 1975, how was that viewed by the troops that you were with? Was that a welcome practice, or was that one in which it scared people in your unit? គឺថាកងទ័ពដែលនៅជាមួយលោកទាំងអស់គេស្ម័គ្រចិត្តទទួលទេថាជាការអនុវត្តធម្មតាទៅលើមនុស្សបែបហ្នឹងឬក៏គេមានការភ័យខ្លាចចាំបាត់សុំជំរាបជូនអង្គតឡាការនៅពេលនោះចាំបាត់ជួនពីការតែងតែសួរគេថាហេតុអីបានគេយកមកនោះមកបៃសំផងបែបនេះពួកទ្រាប់ទាំងនោះគេបានឆ្លើយថាអេងកុំចេះអេងពីការ When the arrests of people from your unit, Division 310, when they started to occur, when you started to become first aware of those arrests, were you also aware of arrests of other CPK troops around the country at that time? Just have to finish on one or two very short topics. And one is your statement that you made to ECC investigators that you saw Yang Sari, Nguyen Chia, and Khe Phok at the Kampong Chenang airfield. How many times did you see Nguyen Chia at the airfield? And I understand from your statement that you didn't see Khieu Samphan at the airfield. However, you did say in response to this question at D3/467, English 0020-5074, Khmer 0017-0620, in French 0020-5078,
You were asked the question, did you see any leaders at the airfield? And you said, I saw Yang Sari, Nguyen Chia, and Kay Pop come to inspect the airfield site. So is that now not your evidence that you didn't see Nguyen Chia? Or does that refresh your memory that you did? ឆ្លើយបដិសេធថាលោកមិនបានឃើញនួនជាឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរតាមលក្ខចម្លើយរបស់លោកនេះច្បាប់សំចារជូនអង្គតឡាការច្បាប់មានការផ្លិចផ្លាំងប្រយុទ្ធពេកមិនអាចចាំបាន Thank you. Just one or two last questions. This is about the structure of Division 310. In a document the court has received, E3/1585, and we don't need to show it on the screen, thank you. And it's dated the 20th of October 1976. And at that time, in October 76, it states that Comrade Un was the secretary of the division, and Comrade Fung as the deputy chief of division. You mentioned earlier that Ta Kim was the deputy chief of 310. Was Ta Kim replaced at any time and replaced by Comrade Vung? Or do you have another explanation why Comrade Vung appears as the deputy chairman of 310 in October 76? Thank you. Mr. President, I have no further questions. Je vous remercie, Monsieur le Président. Bonjour à tous. Bonjour, Monsieur le Témoin. Je m'appelle Marie Guiraud et je suis avocate internationale pour les parties civiles. J'aurai quelques questions à vous poser et je céderai la parole à ma consoeur Chet Van Lee en fin de session. Mes questions porteront uniquement sur votre expérience sur le site de construction de l'aéroport de Kampong-Chnang. Je voudrais commencer avec une question relative à votre arrivée sur le site de l'aéroport. Vous avez indiqué vendredi que vous étiez arrivé le 15 janvier 1978 et qu'est-ce que cette date vous avait marqué. Je voulais savoir si vous étiez arrivé seul avec les membres de votre unité ou êtes-vous arrivé ce jour-là avec d'autres unités sur le site? Lorsque vous avez été entendu par l'enquêteur de DCCAM, et je me réfère au document E3/5658ERN en anglais 008-63291 Khmer 000-20667 Français 008-12781,
Vous avez déclaré ceci concernant le jour de votre arrivée, le 15 janvier 1978. Vous avez déclaré, et je vous cite, « Il y avait un très grand nombre de personnes qui venaient de différentes unités. Elles étaient des milliers, tous les adultes, sans exception. » Est-ce que cette déclaration est conforme à vos souvenirs ? Saviez-vous à l'époque quelles autres divisions étaient arrivées sur le site le même jour que vous, c'est-à-dire le 15 janvier 1978? Y a-t-il eu une réunion à votre arrivée sur le site à laquelle vous avez assisté? Je voudrais vous lire un passage de vos déclarations devant les co-juges d'instruction, devant les enquêteurs, le document E3467, ERN anglais 002-05-074, Khmer 00-17-06-20, français 00-20-50-78. Vous évoquez une réunion. Donc je vais vous lire ce que vous aviez déclaré à l'époque et j'aurai quelques questions à vous poser sur ce que vous avez déclaré. Vous disiez à l'époque, à la réunion, on nous a avertis que nous devions nous forger puisque nos chefs étaient traîtres et que si nous refusions de le faire, nous serions arrêtés. C'était grand-père Leveille, venant de la zone du nord-ouest, qui était le responsable de l'aéroport. Y a-t-il eu, monsieur le témoin, le jour de votre arrivée ou les jours peut-être suivant votre arrivée, une réunion présidée par Leveille à laquelle vous avez assisté? Quand vous dites qu'il s'agissait d'une réunion de rééducation, pouvez-vous expliquer ce qui vous a été dit à l'occasion de cette réunion? Vous parliez dans votre audition devant les enquêteurs qu'on vous avait averti qu'il fallait vous forger puisque vos chefs étaient des traîtres. Est-ce que c'est des paroles dont vous vous souvenez aujourd'hui? គេបាននិយាយថាមិត្តទាំងអស់គ្នាជាជាប់ចាស់ដែលជាប់នឹងនេការហើយមកពេលនេះគឺត្រូវតែលត់ដំកិច្ចការងារទាំងអស់មិនត្រូវត្អូញត្អែរទោះមានជំងឺឈឺចង្កាប់យ៉ាងណាវាលែងតែដួលទៅមិនរួចត្រូវតែអត់ធ្មត់ព្រោះមេមេរបស់មិត្តឯងរាល់គ្នា ក្បត់អស់ហើយហើយពួកមិត្តឯងទាំងអស់គ្នានេះសັດតែជាអ្នកជាប់នឹងនេការពីមេមេរបស់មិត្តឯងដូច្នេះត្រូវតែខំប្រឹងធ្វើការ
ជាទូទៅគេនឹងចាប់យកទៅធ្វើទរណកម្ម Lors de cette réunion de rééducation dont vous venez de parler, y avait-il uniquement les membres de votre unité ou y avait-il d'autres soldats, d'autres unités? Pouvez-vous estimer le nombre de personnes qui assistaient à cette réunion? On parle d'une dizaine, d'une cinquantaine, d'une centaine, de plus de 100 personnes. Est-ce que vous pouvez un petit peu donner une indication du nombre dont vous vous souvenez? Quand vous dites à chaque réunion, avez-vous par la suite, lors de votre séjour sur le chantier, assisté à d'autres réunions de rééducation? Et si oui, vous souvenez-vous à peu près combien de réunions y avait-il à l'époque? Saviez-vous à l'époque qui présidait ces réunions? Avez-vous vu à l'occasion de ces réunions des personnes qui ont été arrêtées et emmenées? Avez-vous par la suite revu ces personnes sur le chantier? Vous avez indiqué vendredi avoir effectué deux séjours à Kampong Chhnag, une première fois avec votre unité pour soldats handicapés et puis un deuxième séjour après une formation à Phnom Penh. Je voulais vous poser une question sur votre premier séjour, les premiers mois que vous aviez passé à arracher de la terre. Est-ce que vous pouvez donner une indication à la Chambre sur le nombre de personnes qu'il y avait dans votre unité dans les premiers mois où vous étiez à Kampong Chhnag? Vous n'avez pas été très précis. Vendredi, est-ce qu'on parle d'une dizaine de travailleurs? Est-ce qu'on parle d'une centaine, de plusieurs centaines? Est-ce que vous pouvez nous donner une estimation? Donc lors de ces premiers mois, lorsque vous arrachiez la terre, vous travailliez au sein d'une unité de 30 personnes, mais vous travailliez aux côtés d'un millier de travailleurs. Est-ce que j'ai bien compris ce que vous avez déclaré? Je
ដែលគេនិយាយថាពួកនោះជាមនុស្សច្រើនប៉ុន្តែដល់ពេលសម្រាប់គឺយើងសម្រាប់បែកជាក្រុមជាក្រុមនៅឡែកឡែកពីគ្នាបាទມັນបានស្គាល់គ្នាទេ Est-ce que le millier de travailleurs dont vous parliez et aux côtés de qui vous travailliez pour arracher l'herbe était également habillé en vêtements noirs, comme vous l'avez décrit vendredi dernier? Vous venez d'indiquer que vous voyez beaucoup de travailleurs pendant la journée, que vous travaillez à leur côté, mais que la nuit, vous rentriez chacun dans des dortoirs séparés. Pouvez-vous expliquer où vous dormiez à l'époque? Et vous-même, où dormiez-vous? Dormiez-vous par exemple sur le site du chantier ou à l'extérieur du site? Quelle était la distance entre l'endroit où vous dormiez et l'endroit où vous travailliez? Ce que j'aimerais savoir, monsieur le témoin, c'est lorsque vous vous réveillez le matin et que vous alliez travailler, quelle était la distance et quel était le temps que vous mettiez pour parcourir la distance entre l'endroit où vous dormiez et l'endroit où vous deviez travailler? Est-ce que c'était loin? Est-ce que c'était près? Est-ce que vous pouvez nous donner une indication par rapport à ça? Pouvez-vous rapidement décrire l'endroit où vous dormiez? Est-ce qu'il y avait un toit, des murs, des hamacs, des moustiquaires? Est-ce que vous pouvez nous donner une description de l'endroit où vous dormiez à l'époque? Combien de personnes dormaient avec vous dans cette maison que vous venez de décrire? Je vous remercie. Vous avez indiqué vendredi l'existence de ce que nous avons compris, en tout cas en traduction française, d'une unité médicale. Est-ce que vous pouvez expliquer
ce que vous entendiez par ce terme-là d'unité médicale. Quel type de médicament vous en avez le souvenir? Saviez-vous à l'époque s'il existait un hôpital à Kampong Chhnang? Avez-vous le souvenir qu'un des membres de votre unité ait pu un jour être envoyé à l'hôpital quand il était vraiment malade? Et est-ce que vous avez vu revenir ces travailleurs sur le chantier après qu'ils aient été emmenés en camion pour aller en ville? Je vous remercie, Monsieur le témoin. Je laisse la parole, Monsieur le Président, à ma consoeur. Merci. Som Krup Lok Patien, Som Krup Lok Lok Srei Chakram, Nang Som Krup Ong Samnaka Tiang Mool, Chum Rip Su Lok Sa Sai. Khyom chu me tvi chet van li che me tvi da mdang rat pa veni chap pi thngai sok mo khyom ban saket khoen tha lok ban chlaoy bomphlu chompuh ong savanaka neu chomnoch muoy chomnuon hoy elou ni khyom chang oy lok banchea neu chomnoch muoy chomnuon banthaem tiet dambei che ponlu dol ong savanaka. Nhâm trăng ở lúc bệnh trẻ đại thà, bê đại lúc tranh bị co buồn. Nơi khám uôn nâng cấp sở. Hái trái kết bệnh chung tư, bởi liên dân hoa, cầm bụng chân năng. Đội lúc bệnh trẻ, nơi mục sạp nạc ca rụi hái, thà nơi thang ai tì đập rám khai mùi chân năng chất sập rộng bầy. Nhâm trăng ở lúc bệnh trẻ đại thà, ta bê đại kết bệnh chung lúc tư, ta kết bạp lúc thăm ấy. ខ្ញុំបាទសូមជម្រាបអង្គសាវនាការនៅពេលនោះគឺថាឲ្យពួកអហែងទៅធ្វើពលានយន្តហោះនៅកំពង់ឆ្នាំងអរគុណលោកតើអ្នកណាជាអ្នកប្រាប់លោកពេលនោះ
ចាំបានហើយចាំបានថានៅពេលនោះគឺឈ្មោះសមមត្តដើនដែលមកពីភូមិភាគនិរតីហើយមកទទួលគ្រប់គ្រងជំនួសពីបានប្រាប់យ៉ាងនេះមែនបាទអរគុណលោកនៅពេលនោះលោកមានឈ្មោះលោកបានបញ្ជាក់នៅមុខតុលាការរួចហើយថាលោកមិនមែនជាកងទ័ពដូចមុនទេ មិនចឹងលោកហើយគេដកកំភ្លើងលោកតាំងពីពេលណាមកពេលហ្នឹងមុននឹងបញ្ជូនលោកទៅខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនអង្គតុលាការខ្ញុំបាទពុំមានសិទ្ធិកាន់កំភ្លើងតាំងពីធ្លាក់ខ្លួនពីការដែលទៅនៅផ្ញើខ្លួននឹងគេមុននឹងទៅកោបួនបាទ អរគុណលោកពេលដែលលោកទៅដល់តើទៅជាក្រុមឬក៏ទៅតែក្រុមកងពលរបស់លោកឬមួយមានក្រុមផ្សេងៗទៀតទៅជាមួយគ្នាហើយពេលទៅដល់ហ្នឹងគេប្រគល់លោកឲ្យអ្នកណាអ្នកណាដែលជាបោះទទួលក្រុមរបស់លោកហ្នឹងពេលដែលទៅដល់កាតាហ្នឹង ខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនអង្គតុលាការ ហើយនៅពេលដែលចម្បាតទៅនេះគឺមានសមមត្តទុននៅភូមិភាគនារដីទីណាទទួលនៅកំពង់ឆ្នាំងបាទអរគុណតើលោកពេលដែលទៅលោកទៅដល់ភ្លាមលោកបានជួបតាល្វីទេ ខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនអង្គតុលាការនៅពេលស្ដាប់ភ្លាមពុំបានឃើញទេតាល្វីអរគុណតើក្រោយប្រមាណថ្ងៃក្រោយប្រមាណពេលមកទើបលោកបានជួបតាល្វីឬមួយក៏លោកធ្លាប់ប្រជុំជាមួយតាល្វីនឹង ខ្ញុំបាទនៅចាំបានថាក្នុងរយៈពេល 2 ខែក្រោយមកបានជួបតាល្វីតើតាល្វីជាអ្នកទទួលខុសត្រូវការឋានពលយន្តហោះហ្នឹងមែនទេលោក បាទតាល្វីជាអ្នកទទួលខុសត្រូវ នៅព្រលានយន្តហោះអរគុណលោកក្រៅពីតាល្វីតើលោកមានដែរឃើញថ្នាក់ដឹកនាំណាផ្សេងទៀតទេអ្នកបន្ទាប់តាល្វីឬក៏មេរបស់តាល្វីលោកដែរឃើញអ្នកណាផ្សេងទៀតទេដែលចុះទៅកាតាហ្នឹង បន្ទាប់អំពីតាល្វីគឺមានឈ្មោះតាមេតណាអរគុណលោកតើតាមេតដែរទៅញឹកញាប់ទេលោកឈ្មោះតាមេតនេះកាត់ទៅមើលម្ដងៗហើយជាមួយអាទិត្យម្ដង ពេលដែលគាត់ទៅម្ដងម្ដងតើគាត់ជិះអីទៅហើយមានអង្គរៈអីហែហោមគាត់ច្រើនទៅទេឬក៏គាត់ដើរធម្មតាទៅកាថានឹងពេលដែលគាត់ទៅមើលកាថានតែងតែជិះឡានស៊ីបម៉ាស៊ីនហើយមានអ្នកការពារ 2-3 នាក់ អរគុណលោកក្រោយពីតាល្វីអត់ក្រោយពីតាមេតចុះមើលការឋានហើយពេលដែលចប់ទស្សនកិច្ចរបស់គាត់ហើយគាត់ត្រឡប់មកបន្ទប់ធ្វើការជាមួយតាល្វីវិញឬក៏គាត់ត្រឡប់ទៅវិញតែម្ដង
ខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនអង្គតឡាការត្រង់ចំណុចនេះខ្ញុំបាទកំបានដឹងទេថាគាត់ចេញទៅវិញទៅខាងណាមកណាបាទពួកយើងអត់ហ៊ានមើលមុខគេផង អរគុណ ខ្ញុំចង់ឲ្យលោកបញ្ជាក់ដែរថាពីថ្ងៃមុនលោកបានបញ្ជាក់នៅមុខអង្គសាវនាការថា មេរបស់ពួកភូមិភិអដរត្រូវចាប់អស់ហើយយកពួកនឿដីមកចំនួនតើក្នុងចំណោមពួកនឿដីដែលមកចំនួនហ្នឹងលោកមាននៅចាំឈ្មោះអ្នកណាទេហើយពេលហ្នឹងលោកដែរឃើញតែមកទៅកន្លែងកាថានឹងទេខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនអង្គតឡាការ នៅពេលនោះគេយកភូមិភាគនៅដីមកដបដាប់ចំនួនហើយពំបានស្គាល់ឈ្មោះគេទេឆ្នាក់ដឹកនាំរបស់គេប៉ុន្តែចំពោះតមុកគឺមិនដែលឃើញបាទលោកអត់ដែរចាំឈ្មោះដឹកនាំណាម្នាក់ដែលជាខាងភូមិភាគនៅដីទេលោក ខ្ញុំបាទនៅចាំបានថាអ្នកដែលទៅក្តាប់កោបួនចំនួនភូមិភិអដរដែលគេចាប់អស់ទៅនោះគឺឈ្មោះសមមណ្ឌលអរគុណលោកឥឡូវខ្ញុំបកទៅកន្លែងកាលឋានពលានយន្តហោះវិញនៅពេលដែលលោកធ្វើការនៅកាលឋានពលានយន្តហោះតើលោកដែលឃើញមានហេតុការណ៍អីកើតឡើងទេ មានគ្រោះថ្នាក់ការងារអីទេឬក៏មានអត្តឃាតអីទេនៅកន្លែងពលានយន្តហោះហ្នឹងខ្ញុំបាទនៅធ្វើការពលានយន្តហោះឆ្លាប់ឃើញមិត្តផងគ្នាដែលធ្វើការខ្លះក៏ដួលសន្លប់បាត់ស្មារតីហើយក្នុងពេលដែលធ្វើការធ្ងន់ អរគុណលោកនៅក្នុងចំណោមពលករដែលធ្វើការនៅការឋានពលានយន្តហោះហ្នឹងលោកបានបញ្ជាក់ឲ្យថាមានស្រីមានប្រុសតែចំនួនស្រីលោកសង្កេតឃើញចំនួនស្រីច្រើនជាងប្រុសឬប្រុសច្រើនជាងស្រីហើយស្រីភាគច្រើនទៅទទួលកិច្ចការអីដែរលោកខ្ញុំបាទសូមជម្រាបអង្គតឡាការប្រុសច្រើនជាង ស្រីឃើញតិចតែគេធ្វើការដល់លេខពីគ្នាມັນអាចដឹងបានថាគេធ្វើអីកាន់តែឃើញនៅពេលដែលធ្វើដំណើរចេញទៅធ្វើការតាមមុខសញ្ញាអរគុណតាមការបញ្ជាក់របស់លោកយើងឃើញថានៅក្នុងការដ្ឋានពលានយន្តហោះហ្នឹងមានមនុស្សច្រើនច្រើនកងពលនៅទីហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ជម្រាបសួរលោកដែរថានៅពេលហូប តើគេហូបជារួមឬក៏មុននឹងហូបនឹងគេវាយជួងប្រមូលគ្នាគេចែករបបឬគេឲ្យនឹងអង្គុយនឹងតុកហើយគេយកចែកសូមឲ្យលោកបញ្ជាក់ពីពេលការហូបចុកខ្ញុំបាទសូមបញ្ជាក់អំពីការហូបចុកហូបនេះគេហូបទៅតាមកងធំ ថាពេលដែលយើងទៅពីការឋានទៅអង្គុយចាំគេចែករបបបានគេថាបាយវល់ចែកគ្នាលោកអាចប៉ាន់ស្មានបានទេដែលចំពោះរបបដែលឲ្យមួយចានឬក៏ហូបសេរីតែម្ដងឬមួយមួយចានចង្កឹះឬមួយមួយចានធំហើយមានសម្លឬយ៉ាងម៉េចសូមលោកបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់ពីបញ្ហាហ្នឹងតិចមកសូមបញ្ជាក់ជូនអង្គតឡាការសម្រាប់មានហើយបាយនេះមួយចានភីប៉ុន្តែมันគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការហូបចុករបស់យើងទេបាទអរគុណលោកអញ្ចឹងបើប៉ាន់ស្មានទៅទំហំការងារដែលលោកធ្វើ
Priep tip and car hook chuck the pedal aoi. Ta group cranny look. ជាមួយក្រុមជំនិតជូនអង្គតឡាការមិនអាចគ្រប់គ្រាន់ដែលយើងធ្វើការធ្ងន់ហើយហូបតិចបាទខ្ញុំចង់ឲ្យលោកបញ្ជាក់ដែរតាពីការរបៀបបែងចែកការងារអឺតើគេបែងចែកការងារវាមានការងារធ្ងន់ស្រាលគេបែងចែកតាមក្រុមឬក៏យ៉ាងម៉េចលោក ឬមួយក៏មនុស្សទាំងអស់ទៅធ្វើការងារតែមួយដូចគ្នាឬទៅតាមផ្នែកមួយមួយគេមានចែកតាមផ្នែកទេហើយម្រឹមម្នាក់ម្នាក់ទៅតាមផ្នែកមួយមួយទទួលខុសត្រូវមានមេទទួលខុសត្រូវនោះដែលធ្វើការនៅពលានយន្តហោះគឺគេចែកតាមក្រុមនៃមួយណាមួយផ្នែកដោយខ្លួនដោយខ្លួនបាទទៅតាមទិសដៅនៃមុខសញ្ញាដែលខ្លួនត្រូវធ្វើ អរគុណលោកក្នុងការធ្វើការឋាននៅពលានយន្តហោះនេះតើភាកច្រើនគេប្រើសម្ភារៈផ្ទាល់ដៃឬក៏មានគ្រឿងចាក់ជាម៉ាស៊ីនអីដែរលោកដោយការវាយថ្មអីគេវាយដៃឬក៏ប្រើម៉ាស៊ីន ជំនាត់សំបញ្ជាក់ជូនអង្គសាវនាការ តាមមុខសញ្ញារៀងខ្លួនមុខសញ្ញាខ្លះគឺកាន់ចោបដូចជាអ្នកជីកស្មៅតាមរើសជីកដៅតាមរើសនឹងគឺចោបរីឯអ្នកថ្មគឺវាយនឹងញញួរបាទ អរគុណលោក ចម្លើយរបស់លោកពីថ្ងៃមុនលោកបានបញ្ជាក់នៅមុខអង្គតុលាការថាលោកបានត្រូវគេបញ្ជូនឲ្យទៅរៀនសូត្រផ្នែកបច្ចេកទេសចំនួន 3 ខែខ្ញុំចង់ឲ្យលោកបញ្ជាក់ដែរថាតើអ្នកដែលបញ្ជូនអ្នកដែលសុំឲ្យលោកបានទៅរៀនហ្នឹងឈ្មោះផានឬឈ្មោះហានហើយគាត់មានតួនាទីអីដែរនៅទីនោះ Oui, je vous remercie. C'est peut-être pour clarifier les transcripts dans la version française. On a entendu que le témoin serait parti en séance de rééducation pendant 3 mois. Il me semble que dans sa déposition, il a parlé d'une formation d'arpentage. Donc, je voudrais clarifier, parce qu'en français, en tout cas, c'est pas clair. Stong day nte lo thien chang khoeng tha mien phiep lom ieng mon tram trou. ខ្ញុំ គ្រាន់តែចង់ឲ្យសាក់សីបញ្ជាក់ថាគេមានបញ្ជូនលោកឲ្យទៅរៀនបណ្ដុះបណ្ដាលខាងផ្នែកស្ទង់ដីអញ្ចឹងបានថាហើយលោកបានបញ្ជាក់ដែរថាលោកបានទៅរៀនដោយសារឈ្មោះហានឬខ្ញុំមិនដឹងថាឈ្មោះហានឬផានណាដែលបញ្ជូនជួយសុំឲ្យលោកបានទៅរៀនហ្នឹង ខ្ញុំបាទសូមជំរាបជូនអង្គសាវនាការមានឈ្មោះហានជាអ្នកសំឲ្យខ្ញុំទៅរៀនខាងបច្ចេកទេសថ្លឹងដីគឺគាត់ឈ្មោះហានអរគុណលោកសូមលោកបញ្ជាក់ជូនអង្គសាវនាការតើដែនបច្ចេកទេសថ្លឹងដីហ្នឹងយ៉ាងម៉េចដែរលោកមានយ៉ាងម៉េចដែរចា ខ្ញុំបាទសូមឆ្លើយអង្គជូនអង្គតឡាការបានជ្រាបខ្ញុំបាទឆ្លើយនេះរៀងវែងបន្តិចដើម្បីឲ្យអង្គតឡាការលោកបានជ្រាបរបៀបថ្លឹងដីនេះគឺមុនដំបូងឲ្យរលោកកិន
cầm rộp hạp từ phòng bay sọc rồi hỏi miền cây mối do từ vay vay phần lịch nặng đầy thời do mó do cầm bắt chất rồi hỏi khay do đầy nốt và chỗ đạc nồng tờ rồi đạc từ nồng cây về nó từ nguồn đầy cầm bắt hạp bàn cây sắp phía rối sàn mắt thá nâng phở cá nâng thế ní bàn thế ní bán nơi tầm ngôn bà trâm chất sắp phía rối cứ ôi rồi lỗ cứ cân mà xa tiết nít chăm bát xong tìm việc dùn ông ta là ca xong người ta chỉ riêng ông con đục ta ở đây nhà riêng phải chạy tết lăng đây nâng lúc ba mẹ dạ nơi ông xâm nà ca bì ngày sọc ấy thả lộ riêng ở Phnom Penh ta nơi bê đại lộ riêng ở Phnom Penh ta cừu bò tế rồi cừu khám ai để bực riêng lộ hay lộ riêng nơi cái lại nán ở Phnom Penh chăm bát xong chăm nghiệp dùn riêng đi nơi Phnom Penh tại chăm bát phòng bàn cơ thả cái lấy nút chỉ cái lấy nhà vây tạm chăm bát xâm án cái nơi kháng cát về vùng dùn hóc bộ dân tông hai nhà đồng bằng riêng lộ đang chia phía chia cừu khmer rồi chia cừu bò tế lộ nơi bế đại khám bát cho riêng sâu cừu bằng hát chân tại bọ rai chi bế xa khmer kì miên thay bọ ông con rụng cái bị ca riêng bởi chế kỳ tên để lúc ta riêng được Phnom Penh ta lúc miên riêng ca bởi bẹp bằng bọn kháng khôn dô bài ấy thế bế để lúc ta riêng năng cái bị ca riêng bởi chế kỳ tên cái bàn mà bẹp bằng bọn thả ai không bằng tên cách ca nghĩa đã trời phơ để ta mọc xa nhá nên môi nên môi ủ tì hò mất ánh nơi kháng thăng đầy bà xa ná bà chiên mất ánh thăng hài lọt đây mình gốc cầm đặt hát hay khao kì tạm đán kì nâng bình chún mất ánh cho đã có ai nếu khi mà trong tìm mệt chún ông sạp nà ca bản trịp ពេលហើយលោកស្រីមេធាវីបើឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអបិបកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង10កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ការមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការរួមរាប់ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំសម្រាប់សាក់សៃនិងអ្នកជំនាញដល់សាក់សៃរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលឈប់សម្រាប់នឹងអញ្ជើញគាត់មកកាន់កន្លែងផ្ដល់សេវាកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សម្រាប់ការនេះនៅវិលីម៉ោង10កន្លះសម្រាប់ចុ